tulai fatasi lunga. Se mori malesa o tato tina e to tono malwa. Wa mo tato o mama sangia e tupu mai mo I tato e manuia mamafa e matua sip se o se goto ina yo so I doa ke au soe I ke mata o pu I o momoe ina ne I o so whano no pe o isi o ke ai so la tu whano moe a wa a whai tato te tatonu na magiu Yesu mato tu mai e whape fo I ona au mai e ke tu whatasi mai e o moe o na o Yesu Pato te whai atu fo I ke mea I atu auto I ke a whionga a ke bi o I tato o e o ka matoi ke a whio mai ke bi tato se ke o mua I e o moe am ia e whano noa awa e wha whana ina I rato na fo ina mai e Iova ua toi a me e seina e Iova ia wha manui e sulafa o Iova o au ne ia ke toi tulu ma Iova o ke wha tua mai ia te a e ui nawa ina oti a e oka kawa ia o tangata ma umau e wha tua mai ia te e ke o ina te ina toge oti e o kawa I ke whawa Sumare tata I o sawina Wai o mame nei na sa o tatu tina O mana o wanga Mo na toi sawninga I ni tayo Paktai leo fia tatu alala mai lalo. Ava noal ne o tatu vai teu. Ma vale alofa. So mai tato fai teu, fa mole.
Awa tale la au. E wha mo ia e toi tupu. E lea no foi ma ona ta tupu. Au I lava ina ua leva na ai lele ele. Ma ua mate e lona tafu e lele ele. Ai toi tupu a e le susu o le vai. Matu tupu a e ona la e pei o le la au tupu. A o le tangata e oti o ia. Matatia e tō foi le mana wale tangata. Ona I fea lea o ia. A fio mai alo nganga. Whapa ia. Whamanuia I o mātou loto. Taito tas. Tō e sau ninga. I le tino. Masio mātou tina. Whamanuia I le amataino le nei sau ninga. Se ia o ilo na whaiwina. Mawalunga lovi Yesu. Amen. E tato tu lai fatasi lunga. Mai upo tangata puapua ngatia. No fo ina mai Yehova. Ua ave se ina Yehova. Lo tiute. La tato matafa yoi. Ia whamanuina. Lesu afo yo. La e oe. Saune ave le tato vi inga I le tua I le netaya. Hallelujah.
natu i le lofo le Ole fuo tato la mutu tato te whawhetai ai lona whama oni e au ngā tupulanga. Hallelujah, hallelujah. Glory, glorify your name. Whawhetai tato lala mai lalo. Tuna su lewa noa, sunga le whawhenanga yaso. Moa tato tato. Mamantu kese, mamantu vi. Mamantu walanga inalo manu malo. Mamantu tene pano noa wa leoti o le tangata laide ni ilo na soifua. E oli mo pia ai ni mamantu uma. Mamantu talo mamantu te whaapitai. Whaapitai ona o le ne yasu. E moni upo au fio. E siri le aso le atua e oti ai. Ino le aso na wha nau mai ai. O le aso o le oli. O wai oli le tangata wai yailo na wha moe moe. Matu whaapitai ma whaapitai ona o se awaloa le teima. Ua ponto, ua kuawhai mai. O a ima na lua, ai sili na whaapitai o na wao, au na ngāru due. A o whanau ma a ima. Sa tangi mai ala o mātou whenua ima o ima fia patasina. Ine na langa o mātou tina. Mātou te whaapitai ai, whaapitai o na soifua la lue. Rona soifua au. Whaatai mene nei ma mea singina ia whaia. E vi ina ai oe le atu. E whaapetai ona a ima. Ma ana whanau e tere le atu. Whaapetai. Ua maua ai au nā le atu. Ua maua ai e ngā lue lono. I lo lava pina ngalo. Mātou te whaapetai te tere o teu sanga. Le ma losi le tua sai ai fatai tele le tua. E fa pena poina mātou whapitai atu. Ona le nei tai au na leo teitai. E mai sele au whainga wenga ngai mātou uma. Se o mātou pat patia.
Se o mātou mōri mau. Se o mātou pepese pei o le tala sapa kuka. E a bialan te talo e whai mana pese. O lana vi inga e le atua e pei ona iai. Lea ua mātou whaa wauwina i le nei tae au. E bivi ia e o mātou loto. Whasanga e o mātou maunga. O mātou matai maunga e o mai ailo mātou sosoani. A muia le tangata e whanoa noa. Awa e wha mawhana ina o ia. O le mātou te talo whaftai le atua. Whaftai lana e kalesia. I le au auna e maise o ta mama tina ma le kalesia vi ia la ufio. Tamai. Mātou te talo le atua e whato ese. E wha ngalo le atua. I mātou umalamba. Awa e leo toe la ngona e le tina. A mātou te talo. Ai mātou te tali tonu. Na e wha ngalo ia te ia. Ai le i umalona soifua. Ma o le ava noa lea le atua. O le tangata soifua. Le taimi o ola ai le atua. Ia i loa na whato e se atu i ate oelo mātou utua. Aoni o mātou mana onga le atua. Mātou te tatalo le atua. Ia iailo wanga le leile ne yasu. Lau au na taita. O au na whaifi au whatasi mai le ne yasu. Le kalesia. Ma inga ngalua o whanau. Le tuai ia e whamanuia le ne yasu. O a fuanga uma le tua, ia au malau fio. O ele iai e peo lau upu le tua, a o le tua e te wha toa, mea uma mātou te māti tivai, tusa male whau la i o lovi inga. Mātou te talo, ia iai lo wanga le lei. A i ure lei, potonga le tua, tuina atu le tua lona tino i le tunga mau. E wha tali ai le leo le pū, ma le leo le angilusili, ma le alanga oe le atua. E mua toe tū mai le tina ia i mātou. Wha tasina ave nei fo i mātou oe ola mātutoe, oi le li o mātou o langa. Mātou te talo lea i manuia le nei sauninga. Ia beo se sauninga e matua wha maua lunga i dai lovi inga, bi ia ai oe le tua. O le mātou te talo lea le tua i le nei tae au. Whamanuia i lau upu pēr fola. Ni moli maumani tau tinonga i lele lei le tua. Na e tu wina i le tina. Ia iai lau whamanuianga. O no lo suafa Yesu Keriso. Ua mātou ole ma mala aua tuai e whamangalo ai mātou uma. Amen, ma amen. So e wha mafa i sau pāti e vi ai le tua. Hallelujah. Vere nei a wanoa. Whatalofa ma whaafiloa i atuai. Le pa ia wasa sau nei. Ne le suo sunga i whawhengainga o le tātou no. Pa io ainga maloli. O le matua ma le toi whasolo. Ai o whamtitu. Ia, so se whawhengainga. I whai o le tātou mafuta. Mai o lātou whalitua. Mise le maurunga o le tātou e kālesia. Te mali i o whailaunga o whalitua matausi. Sa o ma te matai. Se o lawa i tupulanga talavou. Whapitoa le whatalofa i ainga lua. Mise le ainga po le whanau. Ia loto whaavau. Ia ona o le whainga malanga. A le fionga i le alo li. Ia la hausu tātou pese. Tātou hausu mas tātou pese. Tunatu le sunga le whawhengainga ia seale. Ia nā te so ina mai tātou mori maure nei tai au, na nganga whaaloalo, whaatai. Yes.
le toi whaala pua I sau pati te lea na o Yesu le nei tai au. Ia talo mai lo au pe whai o e whaanoa noa le nei tai au. Ia vi ia le tua. Whaatalo whaatu tātou mawhatanga le soa whapelo Yesu Kiriso. I le sui songa whawhengainga, taulangi o tātou mafuta le nei tai au. O lātou whale tua. Vea ia masui o sio mātou ainga. Ia e mamori tuai la mātou whawhatai tere lava le mātou whawhera I nei tai au. Ono le awhio mai matala mai au. Le ngā tai lea le ia lasi o Samoa I ona tupu mona U whapena na whaapno ina le nei tai au. Tātou te whai sauninga whaatasi ai. Ma tātou mori mawena le toi aso si o mātou tina. Le au o tātou whaamana tuina le nei tai au. Ia whaano noa toi fia. O whanongolongo le pese lena usu nei. Whamai maa nei ai o le langi. Amene. A o le kerisiano e te tali tonu upo le pese lea. Anga whainga o le momori o tina le langi o toi sauai. Whangu ke lako mata le langi. O vai lona mana ia. Peita I ane. E le whapenga le nā tūra o mea. Amen. Nā o nei mo onga o le loto. Ia o lea lai whaata lofa loa itwa le nei tai au. Nei umi se whaamatalanga. Ia le a wha solo tātou por kalame. Yo le a momo mai mo ni mau le whanau le lo matua. Ia wala au watu le matua vai ngai o mai lunga I nei tātou whita ngisi whaatasi tuai lunga I ngei. Ma whai e tuai a tātou mo ni mau. Pe moi, pe le moi. Ia le la whaafonga ia le ekalesia. Ia whaapea le i o Samoa potopoto le nei tai au. A uma mo ni mau le whanau le lo matua. Na usu le matua pese mua. Ia ona tu inatu le mo ni mau I le a inga tama. O le mori mau le nei tai au I ona toe whaasolo ai leo tātou pōkalame pia mai. Ia, o sia ua fine lea, na mai le aso whawaide, o I laso lulu, sa tauna whai lana mori mau I grandchildren. Ia lea lawa mau le nei tai au, la mua Ariana e whai lana mori mau e tusai ma le la mautanga ma siona tina. O mama o lo tina luna lua. O ia. O se tasia mawhai una o tala noa iai e winga I o mawhauwhaunga. Ma e whaalongo mua ao le I o te ngia. O te mana tua se tasi taimi na mātou tala noa ai e winga I le oti. Mo nisi mafuanga. O te le mana tua pe ai se a. Ai o te mana tua le tau atu I ate ia a whai o le utaimi e aluai. Ona o le tauai. Ona o le tauai lea. Sa ia o te ngia te le ai a ui le nā taimi. Sa ia alofa te le e pei o lana o te ngia. So se taimi lava ti ngā ai lo ulu. O ti ngā o le manawa e na o lo uta oto I ona tafutafa. Mana te whai loa so o se mea ti ngā ai. O na sai taimi uma ma ele ita lava pe ele lei lana whainga I le pō. Ma sa ia pui a tele. O te mana tua le taimi lea na tau mawhai e stama loa e tala noa mai a te au. Ma sa ia whewhe I a te ia. Alu ese mai teine. O se mea maalia o na le nei tama loa e 6 feet le maua lunga. Mau I nā mama e toe lava a whalona maua lunga. Ma nau e whiliwhi se fusuanga e pui ai ia. O le taimi mui na ova ai ia te ia o le lua afe mai lua fulua. O te mana tua le pō ai o te le I alu ese. Sa o moe ma ula na 5. Sa tutusa lava le mawhanwhana ma le mawhanwhana e pei ona maasani ai. O lea le ngalo ia te a o le alofana ia tuina mai ia te a. Manu ia lo malanga mama. Alofa te rea tungo oi. Ma papa. Au ke misa ma papa, please. Ua o tia le loto. I le moni maua le whawhine. O si au tama lea o Ariana. Na tausi mai lawa e lo tina. Ina ua whanau mai.
O te whawhetai e lia li, i le whamanuio i mātou le whanau, e sitina alofa. O te whaafo i le ve inga ia te ia, o whamanuia i mātou sitina, e sa oile upo le tusi. Sitina le lei, e sirilona tau i peanina. O te whawhetai fo i le e ka le sia, i le amana i o si o tina. O se moli mau pupu lea, whaafo i le vi inga i le atua, whawhetai. Ia o au le ona te tonu nga le mua whānaua. E tō fitu i mātou. Ia o au lalo na whā. Ia o le tangata ona te tonu la, e pele ala lo matua. Tūlai o tu nei tae a whaise mori mau le mama o tanga mi shok tina. O le tausanga nei na atoa ia i le 5 tausanga ma le 2 masina o le mama o tanga ma Muagututia Kasileta sifo. Rivers. O te fia tautala ni upu se 5 pe whafo i e whamatala e leo langa po le nā tura si o mātou tina. O le mea momoa, pain, ti ngā, lona lua, service and honor, lona tolu, excellence, lona wha, o le alofa, o le love. O ti ngā, o si o mātou tina, na matu oti ina ua na ole se fulu mo na tupu na tausanga. She was an orphan and as a teenager. Ona na maliu sio na tina o la titi, na maliu foi sio na tama o la titi o ia. Ina ua maliu sio na tama, ele fai ngofie se hala na maliu sio na tina, so na tama ona o se fala velave tu ngā na maliu o to ina. Ile la titi o leo langa o sio tina, ia na tu ua i o na tua ngane mo na uso matu tua, fai malanga atu ni usila, ai nofua ia na o ia i sa mua nei, le eise uso, le eise tua ngane, na o ia na nofua i nei, na watu i o e fisoso li mai a te ia sa nofua ia o ia na o ia i nei. Hau wha solo la leo langa o le lo matua, ho o mai na ua fai a inga o ia, ma wha solo mai ua fai lana whanau. We saw the pain in our Tina. We saw the pain when the time came when she had to raise 7 children by herself. Ele esenga wenga tina. Au te mana tua mato wole a onga e tu ua maile a onga i na mato wole lunga le maunga e taima mo mea popo. Mato maila i mo popo i au ave whatau e maua mai se tupe mo i mato i lea taimi. Ai whawhetai le atua, o le amatanga o lona o langa, sa tinga, au le whaai wina o lona o langa, e whamanuia i le atua. Ina ua mātou mātou tua wanga le lei le atua ia i mātou, ua whamanuia fo i le atua i o mātou o langa, ua fua i mea i o mātou lima, le ala ua whamanuia, ua reverse, the table has turned, Mum was now enjoying life. And she felt entitled and spoiled. O whapea si lo matua i, ai o tupe o malarangi e tauna mai mo ia. Yeah, and we really spoiled, man. Sa matu, o le mea whea tu lo matua ia, to momo ama whai. Ia, e maisi asiana e kale sia. Ameni. Ia, se i, sa aufia na mo ni mau so whaata alofa alo ia, tutsunga whawhengainga ia lui poni whaasio, mo ni whaltua ia ane poni whaasio, ia malato au malanga mai ni usila, ia o tātou mafuta le ne itai au, whaftai wa mō newa noa tātou te mauri mau wina e ne itai au matanga o fia. Si to e whaawaule mori mau, whamari atu pēa umi. Kare mai sesi pēa umi, ke wa umi ke rena. O le mea lona lua, ma mamu o le tina o le ngā lue ia, ngā lue te tonu o le ngā lue ngā le tua, e ngā lue with integrity and honor and excellence.
E le mana o se le lo matua e fa le tonu sana me fai tonu le ekalesia po lona ainga po te tonu le fio anga o fa penao nga lue ai ti ngano la unga fa fia le lo matua e te le halu ne langi ma le ona fa vau le kele o kupe a mo loku kasi al kala lo matua na fai al mele fai atu ai watu ai le stalinga sau le stalinga ia to vilia to le fai aso fai mai le si sau nga me ale o ta pena le ekalesia ia ona to fai fo ile ele mana o fo ila sio mato tina e fa le tonu sana me fai e fai ai le lei atoa toa e mafai ona ia ausia e fa tino ai se mea to fai la fa matalanga i tu le tinga o le olanga sio mato tina e o fai po ipo sio mato tina fa longo ai fo i mori mau pe na mori mau ina le asolulu a fai loa ina fa na no fo stamaro sa wa sio mato tama le o fai langi fo long I love you dad. Ia peta iane na o no mai na tinga se ia o mai na ua whamanuia ia le tua i lona o langa i o mai lan nei taimi ua wala au le tua i lona soifua ia ua whapenao na ori ma fia lona roto i le whai uina o lona o langa i lona o langa tautua ma lona o langa lofa ostina lofa te ren nei tina o te lopen tau mantua mai mori mau i le asolulu ntia nei va matou loi e la me melo matua mai mele mate allo matua la e fa to ai dot foi mo mau na fai la so dudu e vile slo matua mana mele me ia na saule fe tu fa ma fo ai tangata la ya lo fa ia e lo se fa adia li mela ha le lo fa lai tono lo na loto e tu fa e ia na mea e ona fai mai ia Yesu le anima o alu e tu fa me fa tau ma tu fa ia matitiva a tono tu sina sa fai tau lo matua o le opol matua lo matua o mea ia o te faia le fa manuia ai le tua ia te o tau mo tau ainga a mea o tono no fo ai ia o se talala nai le lofo le tina e fai se mea o matua lo matua foi e te me e skengi e ma ko lang fa ngau eu sou foi mako commercial foi ngale o le fia kala lesi e we ke me kai e o commercial ia lesi lava i timinga nga watu e lo matua ni sila su e tua e toi fa le leisho matua inga e le mana o le lo matua e ai na ila na fa nau o upu muri fo ia ia na ma vai sho matua ia i matou au wane iwa ai mai tangata o tautawa misa 5 fia o tau mea. E lei foi ma se taimi e wha apeme lo matua ai latu e ko mumu deskangaka ma events foi ngale iai. E le ma fai o na mamulu mai se upu leanga lo matua e wha leanga e resi o mātou lesi. E te fiu e kau fai se me wha sufi lo makua se fai meskala leanga deskangaka le ke ika iai. Le kai. Kau watala lo matua ono sai wha amangara. Amene. Ia winga i sio matou tina la tu isi me fa matala tu disi au vai nga ia na ke walu tatou taimi ia no fia o mai nei me ia o le langa sio tina ina ia i loa le tatou mafutanga nei tai au ia fa manuia mai le tua i le fa solonga o tatou poka lame ia le atu lesi vai nga le fa tai tele mo le no Pia le tual nei tai au. Whaftai le tual o na alofa malona ngalei. Ilo na alofa malona ngalei. Whaftai tele, ili pa awanoa ino o tō taimi. Tō te fio mai e moni mawina, le aso moni o sio matu tina. Sa fai la tala e uma mau loi maka i ol fale au kele i sau i farsa ia e pulea uia ia ole ali i leo si ale unga ia ole pele o au foi e pele foi a ilo tina unga o e sasta e tika o sina mau mai le a fionga pa ia le atua na tala no mai le tina ia te au i le taimi e whatu a whai elo a inga. Whamai, o le whaatua, ai ate o le whaatua e mawhai o na move mountains.
Sorry, wangali a fasa mol paka. Sa failo a inga sa fai ia so lai titi fai mai ia al fo mai. Ele ma fai ona mawosa u ona mawosa u tamai titi ele fai. Ele o mai a fa manu yanga lea. O aso umala mat sala no mal lo matu e fai mai. Ia le sa walu ave o umana onga I luma le mato filfil tatalo o ia stoi ino soi fo mai stoi ino talo papa. Na ave e ona mana onga e tusi lana faspepa I tatalo I le atua fa mole mole fo ha I mai sitama moa. Se full tasa sanga talo na mapa fa tasi masio mato a inga. Ai tali lo le atua I talo sanga tina. Ole ma lo se olon fa tua. Malan salo. Le mau e siap tama lea. So ai malis kama kiki. Olo tina foi. Ya so la ititi e ile vai ta fe to mato fale. O te lo sila fia uma el tato ala la fanga. Sai o mato la e fa sa lo mato na mato wata ele vai. O nai e tu e mati ele me te la tawai e ana e fa I foi la I lalo e ke e nga wale me e aluenga I lalo. E la le sita le sia o lilia. O vai ko e solo ka e ka me ke ka ele. O muli ko ma uia pe ale ko a fitu o le iva o tau sanga pe o mai ta ele. O walu atua misilo o vai le ma ai o ka pale I lalo. Pengo paka kui lalo unconscious o ka ko ya la ya ko alo wai lo ngal lo makua la pa o sval vali mai lo ala fa kal lo makua mal salulima makua isasa ya o wala o ngale siaso ai lai longa ya kia ngi o salulima o vai esili mai lo ya to metia o le melanga yo vai pa sa walo kai popular ngai ba fefe a o salulima lo matua le o ina fo o le lava so sa o fa long elo tina o tala no masiana wo lo matua le o fa ilangi lan fo la wa ya fia vai o le pesprenda le lo matua e tele na lo atu la e vai o matua fa o fa long ko ma fasia o fa mai pe ya o le mesa ai sa sia 25 pe ata la e si matua fa le ai al walu lo makua fa ele ai ngale kasia lo e kale sia e le fa tanga ina si e kale sia ele levana ili mai tu o fai fe au ai o pakaku pe al time tonu lava le na o pakaku ai loi la loi au ka fale ma ai tu al vai ta fe ma tu fale o I foi na a mata ino falongo fai tau tonga lo tina en so se tangata lava wata wele sua fale atua o le tangata foi le na te au na yai lea foi la fa manuia mai ai lea tua. O iai foi to finga I se o mato ainga na I o tuangane. O nau ma losi o te talo lo matua lea. Ia nei umina wa se tala. Ai o lea pasi o kulea vaenga ia. A tonu e foi nisi la to tala. Mana ia male mana ia. Pa o popole tato mafutanga le ia. Awa uli fa manuia mai lea tua lea tato mafutanga. O no le swafa Yesu. Amen. Ia wa olo ingo Thailand. Ia wa le lona ono le whanau. Sa o mawhau lava. Na whai lava lau tala ni matopale. O te le fia huli mau. Te nufo lava uia. Ma o mawhau lava. I winga le leo sio tini. Peita iane. Ia wa mai lava lea nganga o le li. E te tau lava. O da whai sa tala. Kei ona tau whafonga iai. Te leo mori mautua nai. I leo langa tau tua lotua le nei tina. O lo mātou tina, ese le tau si whai whi au.
Kei on tau whaafonga i le moni mau leo so. O mea uma lava na mātou tina e maua e wha mua lava lana whaife au. I tupe o a lava ni mea na te maua e mua lava na mātou lana whaife au i le lisa na mātou tina. E o fo i sau ninga lotu taimi o mātou la iti. E mua lava whanu mātou tai au. E le i malama lama. E ta pena mea umai le whale ina ia mātou maua mai taimi o sau ninga. O la aso, sa le eise mātou ta avale. Ia peifo na sila fia le telo tātou mawhitanga o le mātou whale. Ia ele whai unga lava o le tātou nu. Ia al tātou whale sa, ia o le whale mua lava leo le nu o whale wha. E mātou te sa epe a toa le itu la o sa vali mai i le mātou whale i le whale sa. Ai le mawhai o na misi se taimi o se sauninga. Pe mātou te tuai fo awa e matua i fasi lava i mātou e mātou tina. Pe a mātou tuai mai i le lotu. Peife on tau whaafonga, ia o mātou tina, o se tina e tumu i le anga lofa. Ia o so mātou ainga, ia o le whionga la wano, ia o le ifo ma. Ia o mātou tina, o ka se mi mita se o tina, ina o nofo se fo ma. O lana tala le whai o ka so proud ia o se o tamo e nofo se fo ma. Te le popole la pea o mai, o le ua iei le fo mai le tatou ainga, ia na o tatou roa ia le mana o mia se totongi se tupe, ia le taimi na whata o to lia ai se matou tina i mai lea wai oi lava na malanga ai. Ia e tele lava na musuna e ta watu ia maua wai peo wha ia le te angai lava malo matua, ia o au ia o te nofo lava ia pia. Ia wa ai loe lo matua wa vili atu fa e ia te au. O lo matua e le fia alu se fale ma. E mana o lava ia, e ma ia i le fale. Faila na tala, o lo o soifua le atua. A fai lava o le fina ngalo le atua, o te alu ai lava le taimi nei, o te alu ai lava le taimi nei. O lo o iai le atua i le fale, o lo o iai fo i le atua i le fale ma. O le matau tina, o lewa ta pena ngata malanga. O la ala matau nau, whanau, ina ia wha umi na matau mahutanga. O le tala la matau tina mai se lava. A wa taimi lava o te iloa i wa mai. Malo sa wa abe whale mai. E ina wa mai wa iloa i la matau tina, wa tu ngalo na ngase ilo na fatu. Ia o tala ko mai, e le toi wa heart failure. O le taimi lava e ai lava le taimi e nofo ai le tātalo na fatu. Ia lava tāpena i mātou whanau. O le tāra la mātou tina, whaafetai se au whanau, whaafetai i le tautau singa o mea uma lava o tau whaia ia tea. Aiwa ai, o te le tau fia alu se whale mai. Ua o tāpena, o la whai lava le finanga alo le atua. O te malanga lava i il tātou whale. O ta pena. O la lava lale nau e ave fale mai. Ai a sau lava le vala au le tua. Ia o sa uni. Ia tātou mawhitanga le netai au. Ia tātou tā pena. O la lava le taimi e sau ai le vala au le tua ia tātou. Ia ala o lava tā oso i tātou mo le tātou whainga malanga. Ia ne umina wā se whaamtalanga. Ia a pasi atu i le sivaenga e whaasauni mai. Ia manuia lava to e sauninga o le tātou mawhitanga nea fiafi. Whaamanuia tele le atua. God is good all the time. Maro soifua, maro le langi moa. Ia
tama whai atu sina mori mau. Ia whamaru rua tu fo i pia watu awa whelaunan wa ia tunu mori mau malinga na Peritania. Ia no te vai atu e inis matou oma au me mamai ia mo ni sifo no matou nganu. Ia ele ma lama whasa moa. Ole wiki ale no matua. I'm the youngest and the best. So before I just want to speak on two main highlights in my relationship with my mother. I'll get to that in a second, but I just want to share how I grew up with her and how she molded me into the person that I am today. Ele loto mawalalo o le fia tangata o le laumata fia ia maise o le loto sosoani. Brother Charlie mentioned how he, sometimes got into some bits of fights and arguments with mom, and I can safely say he's not alone. Everyone else except me have had those spouts with mom. Ona olet. Yeah. And they would ask at times, formula. You know how the eulogies and the tributes we had at the family service, and everyone sort of mentioned how mom had a bad side and a bit of a temper. So everyone got on that side of mom except for me. And then they all came around and asked, what's your formula? How do you keep it cool with mom? And I said, it's simple. Just say yes to everything. Even if you don't have the means. But my goal was really simple, just to make her happy, even if I didn't have anything. So there's power in your words. I guess it's useful for everyone. Mom is gone, and the Lord has called her home, but it's something for us to reflect on, especially us teenagers and those who have parents who are still alive. Now is the time to really show that love that you have for your parents. I wanted to keep it really short. Check. Ole highlight more. Ole mama ftanga masiotina. Is when she found out I was smoking. And that was a really, really big no-no. And ole taimina matoni laiti matofana. We all were born into the assemblies of God. So, as someone who was born into the Pentecostal movement, you know how it is. There's an expectation and a really high standard. You have to meet because want to be seen going out with the wrong people and doing all this, the bad stuff. Sani, it was one of the worst days of my life. Not because of me breaking my mom's heart, but and then just about 4 or 5 years ago, I still carry that in my heart as someone who grew up in the church, and we have the calling. You always feel that there's a calling on you. And then I said to Mom, I've decided to give my life back to Jesus. And she was over the moon. It's pretty much the same thing she told everyone.
Melea, whaatai tele lava moro wanoa. Yeah, Mom, I know you're in heaven. You probably don't hear me, but I look forward to the day that I get to see you and say I love you once again. Family, let's walk. God bless. Suka ku sutmato pesele fa muri mai si ko pesi. Muagututia. Sorry, okay, see you. Mai fa na lu ngalo kameki. One, two. Wafa Yesu, amene, ya bala watu le, kuni mawa la inga, sama, pamulmole lava. Kai jali ma whanau ni aso e mumona o whatal whatu leo o wama ia leo a
fio poto sio tatu la fanga I tonu nei aso pa io lo tau ainga io pa io Samoa ma pa io lo tatu ia la ule toe o ia e mo mono fa talofa sunga fa fengainga mo la tu fatua e ngata foi leo tai il malu ma wal nei ava no tau talai ia lo ngo sio e a foi o Muagututia ele ato nei sulvalu te sanga tanuna fae e mai al matua inga e sa fa peawia ai a nei suafa se laka feke ese tau au sesi mi fa peai ai ele o manai o mangai nei suafa e ne wo so ele fion pa ia le tua no loai e lima se lau mon tupu yo atupu Yesu lima se lau mon tupu o e fainga Bible College isa ili ai tele on suafa fa peale lo manatu ia o ai hakako o ai suafa me pale ai inga manui ai nu ai malolo uma o tatou mamalu mo tatou pa ia Samoa se tulo il tafu sa tauro Keriso lela nei tula raso te fatalo fatu ala no tula e fail mo ni mautama langa lewa ele upu foile I feel like I'm coming back home. This is my home. But I ngam nei no wola ma wa ngai fo sa plestene fo le utelvo au male pelepe versale ele faia se ma o lai ti umai sunga fa fengainga se banga sunga asopi fa tal fatu ile nei as o le aya ngale leile tua nei la so vai ile time o lo ngalu nei se fa la tonga fa ingoa inda tale youth with a mission po le utelvo mlan savali wa fast food nei mon tupu to sanga ngalu ai ma ftau ye malo to lua pai ai enga la fa nau le winter ai pai pa o mai sama to fala se fa nau ai to valu grandchildren le la lo mato no fo nei Australia ai ese time sa ngalu e intia fa solo mai asia e o mal terminate e leila so pulo fa se au al pulo le to pulo tua ia al pulo missionary pal missionary ele son suki faia e oso mai lesi fa pulo lo kamila lo lesi fa pulo lo ai o mato tangata ngadu due lu wala mato tangadu due lu mga ala mato tangadu street terminai lo ngalue Australia ele meka le feeding the homeless me fanga tangata e fia ai te pete sila fia Brisbane is about 3,500 kolu male afa ta ele fa tangata o lo fia ai fia fein la nga wenga la nga fight no fai le tua a fight te fa leina fa nga la o la nga tu wa lumar front line o ke fia kawa nga o le la wa tor fa su to sanga o le ha kawa ya we don't need recognition tu lo no to paia wa kasi ngai mea o lo fa pe lo langi le fa pe tania fo nale everyone tried to climb in a corporate table. It's in our heart, e lo ko kongu yo ka ko loto. E fia pe I folesi, I folesi ka wa nga pe. Ai inga ua fia tu Yesu mo falta sang bunbuli monso. Na ka ngole Yesu le solo. Ka ai melo lo sungatiti. He grabbed hold of the towel and wrapped into his waist. O ngalu le Yesu serve on so. Full of Peteru, full of me la so my Peteru. How come you do that? Let me give you me Yesu. You are the king, oil tupu. As my Yesu ale fa ka uinga mengai. Ile ai ama success o ko e sa va ngol malola. Okay lo, if I tell you the towel ele fa ngale o kuka, fa ngole apron. Le sulu sunga kiki le kuka. E kuka ai me ai fa kau de pefu fa kau de ngao fa ngol apron okay a fiki mai la ngao fiki a fe mai fa yu ka ya ngale slide ngar polonga e fa me la a sau kuku ka mo Yesu fa e ke yorta to ai ngai aso we have so many leaders so many instructors but not enough fathers, not enough slaves. Fale kering polonga, aisa. Nanga kele si polonga fe mai la Yesu. If you want to be great in my kingdom,
Learn to be a servant. O le mele misi ka ko tino kariso. Le anga servanthood. Hello? Ya wa mai ngai lanu au kia o fa pe ka fefe. Yo e fa longa male. Masi ke wa mawalunga ke le la mawalunga. We need to come down from our high horses. Touchdown. E ke mau ai loko ka ngaka. Ya, e ke o fa ko kala nga ku le wa fa ba wa fe se kala ma inga msi ko finge. Langa lo ko finge ka silek. E fa nga nge e makua te sia wes anti. E makua se ko finge le ke sia le I e molima. Piko siale, piko yoange, piko ka sileka. O a ulan mulmuli. A o kam fai. E a vakula o I le ainga I yorfiku. Fai mai kala ka sileka. E a mai oe, pea oe se la piki mai ke lero mangava la iki o vai. E o ngasi sila mai alai a sa mako a o. E le se aulanga sili pe o. Fa fa kai langan me manga yo ka kai mo le li e le o fai aku. It's not because of the church. E le le lai pole kale si allow personal choice, allow feelinga su e oe. E fa kai fo ide le kale si man la ko ma an kongo. Wa fa mai kala le yo chi a ke ngo walu fa la ku konga le. Sio e ke alu lolangi e le ko kadia o lunga ma pula o kai mo mo le ko ku spula le yo chi. E fa kai le e fo I mai ar ko lo ile me nga wai. E le la ko kusin kala so ma ko ai. O lo ka ma mo an chi se. Le ala ka uet e la ulaikia e so temple ko inga. Ai nga spoil la or ko inga. O I o far ki fanga le sa ki fanga mai uma e fa. Ai fa mai or ko inga I kwai I vai ala. E ka I or ko kele ia o ka mafafa I o mari wa ko inga mangu angi ko lao. Ko mangi ko lao ko kangi mai man kia o le hua le. Fa ko lan ma le hua fai. O ke fa mai ka sui o mari polo. Fa mai ska mo la fua. Ska mo ai kamangi sa kumu I kwa. Il mako ai ngar kau kanga fangua lai lunga. Ai kei wol po lai fain mako lo serio. Ala la fa mai la ke pu ngau lo serio lai fain mako lo serio. Ai kau kilu sua ro ka mo kwa onga. Ole kai mi mo mua mar kai muli le ngo vai lo kama. O sola kipi lo serio fa onga ko ai se I sa pelo unga ko inga ngai la. Ko li lo kama nge. Salo a silfia le se sio. O ka la mau nga kai mai ole. Ya, ole me ola lai ka ti. Ngai e ka mai vai ngai ai. O inga ma le fsia ni ma ko kama. Ke le ben ka ofi fa sio ma ko kama fa kai. I me umo ko fa ai ngai ai. Ai kai mi nga wa mawar kala wa maliu ma ko kinga ma ko kama. E kai mi long fa la singa nga mai ka kia long kingoi. Ele ma ko ai ngai kai fa ko inga wa kui kai. All I can see to my dad, it was some parts of his body was missing. Kenel vaing along king all I missing. Now whatever ka oko I ko nga vao, I've got a mawal va vao. Ya kai me lengi mo ni lunga wala. Ele ko fa long ya. Mai ko inga ai kai mi nga. Something is happened ilo loko nga faila wa le upu fele revenge. Kau I masui. Esel ma ngayor kangaka. I release le mele ka le bitterness o le loko onga le loko fa masingo loko fa sio kangaka o me umanga ngelo mafafau fai lau kala eva ai era inga le lo manga eva ai one day I will pay back my dad's blood. So I was mega kasinga me o lo olanga bo I for sulu o ko sanga wa maka ngo rebels wa maka ngo keke Masal malau fa mi ko finga nga maua. Alu ke sia New Zealand waku siale waku yoange waku ai ma sarkai ai kia nga maua. Awa onga so ko finga St Mary's. Sa so ko finga mau kwa ma ngo foi ba ai ma fangua wokin ma ai le ai se me silinga le anga ma ko fefe vale o le nga ma ko fefe vale ma ko ba. Ai ma ko fefe vale ma ko ngo foi kwa. O le ko si la ko fale la foi fa nga ma sanga ma si la ka vi ele. Aku lunga sam. Lunga vai. Sa e mako fale o ke mau la lo koko. E a kile ngo fefe vale maxi ka o esi fale ko inga malo ko. Pa ke ora inga. A le ala fai pai po se wa se ko fi. Ya masa ngo mau ma fai pa. Rivers. I ke lo ke ne ke ia langa voleva we used to live on the rivers. O fa ko se ko fi. Fa kai we fai pai po se rivers.
La ngawaso la ka ke kua ni ngole river. We don't know how to spell the word river. Bende. Ya, ole kala si mako ai. So ko finge fa mai sang so ko ngangi. E fa le ka ai. Ke ilo wa ku masa. Yo le si kai. Ole le. Ole si kai masa la fa ma ke kuli ma kai vai ala. E le si me sili go fa vale ngo moli polo. A o mai moli polo kala ko fa le sanga e ku ngau o la mosa. E sulu lelo ia ilu mal falo kuima ma foi kwa fa mau lele ia fa ilongo mal ko se kwa belo mal sa ra kwa e ai kai falo sulu a kawa foi mal polo le foi ko se ngai lu mal fango ma eu a e ai ol lu mal ma falo fumo vai mal sa e sen ben melanga mol ka kai lo ko pala festival o le ngakula le ma ko fale o ma sangala o le ma ko sisi festival e ai pia e onga ma lo si ke fa longo me ka sile kai Maria Polo wa mai ka sile o fa se me ai masa o ki ai mara vanga yo kirika sa ma ko ngofo le si a pole ale wa ku masa ka fefe ala ki fa lo me mai sua se kuro talo be ko le si kule lu le si kule o fa pe o ki ha fa pe o ka ma lu e fa ngal mai sua a falo ka kangi e kur kisua masanga o ke surupo pa pesole ka malo ai anu ka fefe e ko le nga ma ingi ale pa le ai ma sei ko Maria Polo ko wala lafi uma wa kula ka mo ka le ale i ku sili lang fa ka ma o ma ske ka sili ka le fa ka ni men ma ko ma la lafi fa ile me ai masanga le umia ai vela lo ka wingal va ngala ke ma ka le ma ngai su ma ko ai ngai kwai vai ala e pingi ala wa fo fai fusu ala ngai fusu fa la ke ngi ke mai e ke mai menti ai fa vai ma la ke al fa vela me ole ai mai su ai ole ala mo sola ka sile ka o mo la fusu ngo fa masanga ola o songa manga la e so fa ka fa mai ole e pe ya kafi le vai le ngai si fo ile fa ko ingale sa fa ile ngai ka fa yo mai su o maua o le pikuli mangu fo le lo papa e pe ya kipi a ko lu le ngai ko malo fa no ko ma fanga ko ma ka ngo ya ngo mi mingi ale inga ora ko ya ka fa masanga I was lying down next to masanga ale kukun ma ko nga umula fa ile nga umula mo mulo nga ngiu la yo lai mo fa fie ola la ki fa ka fa be mo va la usio ka ma kia le ka le ko inga le woki o fa longo ka e fa le ko unga so pingi lo kamale ala o ma ko fa ngai wala ki loku ile o ngi ile o nga fa fie fa fela o walo ilunga fa per fie la yo la o ka mi lo fa fie le piccole fa sanga imasang fa fe oi ka fiola walo e mo i alfa fie alwa e fa per fie nga afa le ma ko fa le fa fie pa ma lo po ya masanga ala o nga masanga kanga sa ka miro so mari e kanga mange ai longa masanga ba ko fo ile le ya fi o ka funga fi ma kala masanga ka wo kai ma pefu mo ro kai o sa ku fo le kura ile o ye kisile punga ku sale panga le o kisile mai masanga ku no po fo la fi sa wa ka sile ka mo la kwa inga lai fonga ai ngo sa ba ku ka sa bi man kai yo ngai highlights nga ma ko mafkanga e sen ma ngai ole ya kai mi go wa sa o ma sai fo ma ko lo fa yo sa wo no go fo se wa inga fu mono ku lo si ai nga sa nga le le ya ke ele fa ya la ngole ai nga fo ka si le kama ma mo anki o la ko fa ai yo ngo fo ale se yo kai mi go ma wa i mo lo ku mo sui fo ile o la yo fa ko ma do la fia se le fa se lo kun sui yo that was my personal choice I say o le sifio le mushroom ai fa mai o e ngaki fi hula mushroom marana I am the master ai manga o ke kango suilo e HIV e ku ye ole me fo ole le ku kong come and I give you the recipe okay nga vele o mo ku o le lava o mo folo mai ngur vai la fa ba e ku se kumu le pu o ingango ingu ai vai la fa ba o ka o ko fa mai kala fo mai ka lo fa ka le ka lo su fa ko sa mai mau nge ka le ai no nga ha le lua
Ngofo mare le waki ia le lua. Ko lu fa fe fa kai ngaka dong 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 dong. Au fa pe woi ka fiolai. Au woi ka fiolai. Wo ke ia le la ku falo ko musu musu lo makua. E la ku ko kire no lo makua fa tu fa fa le nga to fa. Lo ko nga ibo. E me kala lo makua. E mau se kai mi so so ko ka le. Fe ifo ma e o le va ngawa e o kim sa le ko a ko se fe kula. Al kai mi nga au manga ba. E kai lua mingo ke manga vai. The blood bleeding ears. Bleed my le nose. Sau le isu la ko ke lo sau fa ka se me le isu pe se kulo. Wa u mo ila. Al kai mi nga wale se me. E pa me le lo ma ho fa. So ki nga la ngo fo kwa. Fa pe ka ro fa so ki nga so ko finge. O ko ngi kala wa ingu vai la u fang ba. Ka fe se maka nga le lumo salva la si man ngi so ma kwa. Ngo fo fa le mo ko ala ku lo ma ko ngi. Fa mai lan kala ke fa mai sio. O ala longa mai. Fe ku I re ka lomi limo lo ma ko. Fa mai fa kala mai kala ka ma lo ko lu. Mai ko lu ka ka ngai lunga sa ka lu. O le singa ni ku kam kau, o le singa ni ku kau va. As mai kala Yesu ka ma lo le ngani ku kam kau. Today I will be with you in paradise. Nga fai mai al kala ngar finga. Asa nei ka fe lo e moi. In the paradiso, something in me has been great. Hello? Pe ia fa lo pe se kolo fa le o fa. Lo ai ngole tu fa pe ngaka ka sui e ke le sui mai fa fo ki sui me kong. Sui me kong. O ki fa fo ringa fa fo ke le sui me kong. Nga ngau lo kolo le. O nga fa ile fifi. Ka mai la kala sing. Ah pe ka ngoi fa ka kalo le. Il fa ia le kalo. Ke le polo mi si fingo sa ke lo kui. Ele fa pe fo ke le o sa po anu la u sa le ha ke anu makala I finga lo le ri. E ia swing al kala. Le ainga ma la ainga le tuangi as. Na o Yesu ale ala ku moni male ola. He is the answer. He is the solution. He is the one that make you home. Le ala ngo fo nge. Ngo fo la nge ya so le la fa kop kopia. O fa ku le tua. E mai se kala e. O ke moli ma o ko finge. Ai fa mai le su a ku ku spai. Ai filiki mai le kala foi le. Ska mai kusi foi le ka maro foi le la au nga on sem. Pastor Louis, vai foi le di. Ai o se fenga fo nga le va tito mai per. Ar kasi ale chapter. Filemon. Alu Filemon, fa mai kala ku spai o Filemon ka is a wealthy man. Ai les ka ka kong. Ai ngalu Filemon, sa ye la au nga ka on sem of ka malo meuli. Anga sola on sembo alu yo fal pui pui fa kau e paulo la ngo fal pui pui fai mai e paulo kusi on sembo ko e mai e on sembo lo ngari a fa mai paulo on sembo le wa baku ya ki oi ele la kos polonga e la ko la kali ya ki oi us ola u restitution po la fa le lenga ngai so ko finge ngo wa lo fa ko se ya si le kamasa nga fa mol mole fa mangalo mai so se ai ngole tu es el manga yo makokula yaku that you feel like you're clean, that you feel like ole pureness. We are trying to be pure, but no, none of us. This is your kako count the make but at least we try to be. At least we try to be. Tauke mo wo mo fa ko ese yo ko think. Fa ko ese foi o me se o sola fa mai masango sila. Anu esu mas kako vai lo perfect. A ola kula le vai kafe le e kuria le alia wala alia le kafe mai no. Mak feingo a ola ko fefe vale ye mak feingo vai kafe le wanga ola ko fa ko a sau iu kafe mai masanga pa ke va ve ke la wa ro le va na ya sele ba fa yo ola ka kafe vai wa mak le feingo sa ri mak feingo vai kafe le sa kafe ba a ka fiola ole la fa pe ka ko tale si ma ngai ka ki ngonga fai momo a ka ku ngonga fa tu le fai ka wai la su ia aske yo sho kofi se fa mon mole ka ko kare se ko fa fo I male ka la sa su ile ko fa fo I se ke ile ko la ngai ka rengi la es el matango fio ko kingonga ola ka ke ola ne e mai la kala pankare mai Yesu ole so ka ke ka wi protection ola kali mala sidia e u mai la ka kala ngai fia where is paradise e ar pese vale ka ke pese o mai le unga watua o me uma saulo akari tato te le paradiso kasinga fa yupole o fele ia se mai Yesu
O ngofo fa pe ka lo fast pound ka wa ku nga sili ya pela o inga fa ku ke sau o ai le ma fa fa wa ngofo nga o inga fa pui nga fa so ka o na o inga fa ku ke sau I partai ele skala pa ka ma sala kali pa ka fa I la woli ila ma ele se ka fa me ke se va nga ka ma lo lai lo nga ko fa me ke ai ngole tu ngi siasi. The only reason why I'm standing here, nobody else, no churches, is by the man was in the middle. Now, come on, Lord, I'll fair yes, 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 too. Mato Maftanga, Monsieur Matuai. More no put that your Matuai. Amen. Take that to the Amenalo tu lai tasi foi lunga fa mole fa lo stretch like kiki fa mole ta to wafia mana vai tonu mana vai fafo ya to ala mai lalo fa tai e wa halfway ta to por kalam ya le lava la watu ile ainga tina le lomtua se sumaile Lenga ya vasa fa tu mo mau ya wa ri ma te tina ya so mai le ma le uso matua lo matua fa ina mo mau ni sa au olea so ula ia le tala le malie to sa fi fingo le fio ngai le lo li ya mo tia Kasileta Rivers fa talo fa tuai lo sunga le ta yo sa ninga suo to sunga fa fenga le no fo fatalo al tala le fatalo fa tui pe sa wo al tatu sa ngane ona tu tele mo no tu taulang pa ia fa le nganu ya tainani pa ia fa le malo wo mai masani au me mai tato mo mawina to sa ninga le fenga le aloli Muagututia Kasileta Rivers tu sai mal por kalame o le mo mau la ingatina o tula ya tu e fa ya sui o le matua inga o au te sal tu ya tua le vasa ye te tai matila a ingatina a silsile le por kalame ele lo po ai matuo Kasileta e na no fa malo ai ofe ina ia botul pa usilafia tupu anga le ainga tinao o Kasileta tu lo le sua fa Muagututia au su mai tu tonga ma to pola malu mai lo tupu e ya o fia le alo lo fa le mana I Falefa fa ele nga fo tu tonga ma to pola malu usu pola malu tu tonga pola malu ya sina le alo sa ya apolima fa ele nga fo tu tonga ma to vi fo la sa wa usutu tonga mato e vi fola sa wa ya sa fa langi le alo ola ya sa tu alu I Falefa fa el nga fa sa fa langi le lua usu mai molio fa tu ono ile sol I fale apuna ya sa fa langi le lua fa el nga 48 ya o tinele na usu mai asiata mai satpaitea fa ele ngafa to toltene o tu si pepa e o lesione no miki te le lo pe inisuli o miki to no Falefa o ake ia malelo mtua ingo ya seila o ake na usu mai ya ile ti akono a sosani tasio mai le ova to lua la na fana le usunga mo na ke olina ma vitale sa fa patele na olina ma vitale le usunga mo ake o le usunga lo na lua ake na usua tu ai mtile o fo tausili sale amua e ia ila matou le wau ma le sivaenga le la mai e na sin tau fa pula na mole soifo le ainga tinao o Muagututia Kasileta
aol malai e lua fale mana i le tu iuta e ala ia sai le tu itai e Muagututia i o inga uta ia ai usu atu ia sana lala i lisi pito lele o lona winga le usu ngā tupu ai ngā tupu i le ai o le tupu ia leli o si talapupu na i le ono o le o te vai atu o le misi ya Teresa ma aleni se whaatatianga le na o lona winga o le lomatua lea o lona ainga tina lua falemana ma ala ia sai Falefa o lona tama o le Muagututia i Falefa o lona toa lua o sana lala i Falefa ia ai ngā tupu i le ai o le tupu ia i fai whaalesi whanau o le matoto whina lua falemana o sili atu i Falefa po i se suafa lua falemana po i se nofo fai mele ai tulou lava pa ia ainga ma aloali ia tua ia yuli moe onu toi whaasolo i tangata le wauma ai le tupu o tulou le suafa Muagututia Kasileta i le matou mafutanga ele se tangata whaingofie ele se tangata whaingofie o le tangata whaingta o le loto ele se tanga mai tangata le lo matua nei e ona maua i moli mau a silisila le mena amata mai le ainga pongisa le ai mani Falefa na fia nofo i toa le mela aina na tina e me ya le ainga aina tu ua foi matua o lae la titi o fuana mo tangata e te le loto ele i fia alu i New Zealand pe fia alu sesimea lua na ele te minaru alwa alu masanga fai ona vai tulo ia tu si te ni masiana whana tulo ele i whapea na ese ma fau o Kasileta tau i msui mau wa lona loto no foto tasi tau si whana ia o le tangata e te le loto pe ono fai atu ia le anto foi mail tama whauau le ainga ma le mafutanga todo o laia o lawa i le matou nuu i loto pue e le lotu AOG mo le silifia e lea sao ia le aufaigalu o le lotu lenei ma le tapuaʻiga lenei e leʻi talia gofie e leʻi mafaipule ma tonu o afioaga peta na tataʻi a te Kasileta le agotusipaia pai postari ina ua fatu le lotu lenei ma lo lotu mai ai ma masanga o le lomatua le o ake ma tasio tina o Kasileta katoliko o lona wingo matou umai e tupunga mai ake ia o losali o pateli ai na tatai atu e amata atu e Kasileta le agotusipaia lea alu le agotusipaia ua fesiligia o matou matua ua pe o le fanau o lomatua o le ale mele mo ki whaalogo mai ai i o whawao atu ia e le natia le agotusipaia ma fai pesen pe mele tala le lomatua au le whaia le agotusipaia Septama ona whapena le an fai na alualua whatu le lotu su e se whanua su e se fale na ofo mai le o le whanua ma le fale ofo mai le fale o le to fai atu ma tāwanga whiangiai ma le tausi a mau lo la fale i loto pue e a mata i sauninga alu whawai loto sa o au pasta sopi ia whatu le loto e o mai le so o ova ma le fast food tausanga le loto ai malie le loto o le matou nuu o taʻutaʻua i le aulakapi o ka lakapi le te patasi o le aulakapi o lae fai aʻoga i nei le
le fai fe au le sunga le toe ina ia malo le se fia pasta sopi a le fai fe au le nala na o atu pu e o le lotu a o le lotu le nala na mafu on fa tu le lotu o le no winga me fai no fa pe atu le I o sauninga ma le nei tai au o le lotu la tu nei lotu pu e Assembly of God o le taulanga le ala matou ainga mafua mai o le tangata le o le so o le wa fai tau I tūla minute ona tu e taimi a le tai o le sauninga o le whengenga taulangia a inga malo na fafua mai le lotu na awatu le lo matua le tu lo lo sunga le tai o sauninga ia o le tala le na le lo matua le peno fai atu tangata e te le lotu ia le teme fai mai le matu ai mali e le ia ti ai e file mum tau safi le ai o te le io pe ia o foi e o ni se ti e tai malu o le tai au e malu lunga a matua ele me fai me sepu se me le matua le e ioe mo mau ia na sa no ia il fa nauma ya sonu yo si ai tau to lotu ona na fa na mai I matua o le tala le lei e katoliko e au fa wau le ngaluenga tala isi vaenga ma isi tu vai o le tovine ona se fu le matou to fa fine ia tu lo lava mo tia fa tu langa au ma le lo matua le mat o le leina le o tasileta le temine ia le o maliu a o ia sa fa matua ia I le ma senga le le matou ainga le senga le o tau songa ia le o alu ne ia e to le si vai na to tolu na o lunga to tai fit sul to sang ia ai o lon soi folia mol ma o tangata e loto I le atua ele mfaina nsau ia to foi muta sileta ele fai se tala ia matou tu na ma o to le ainga tau nama o tau me fai tonu o le kalesia ia o le upua lea o lana launga le fai e mo I e fai ngofia I le whalongo ai anoa ma winga I le loto ia I le umse mol mat o lava matoe ia saunaanga ma mol mau foi o le solulu ai a fai malingi lo I mata malingi o le fia ma le whanau noa ona o mawhitanga o mōtisia ia Muagututia anu malia le malanga whawhitai tai mo mea uma whawhitai lau tautua le tātou ainga whawhitai leo siosi ainga whawhitai lau whamalo si au whawhitai foi I lo tai iala whatontonu whasino mātou ma oa o mātou na ia mātou tu mau I le ala o le li aftai ai ngā tasileta tu logo ule ta ua le inga tama ule talale ngafa le olon tama Muagututia sefo en sauno ia feonga ya Muagututia sio lona tuanga ni fai le wo ufata ototua lona lava ngafa le I tonu Falefa ma fale apuna Muagututia tele o ma loto pue ia masala au mua le whaftai le kalesia lau tau whaaloalo ma lau tau tosi mamalu I lo mātou tua whine whaftai lau sunga le whawhengainga ma le whaltua lau lua langa luenga whaleo leo ma moe mo le soifua Muagututia ma le whanau kalesia ma le tātou nuu ile ia sisi atoto tonu ia I fale tonu le mātou tina mātou tō whine ia upu e masani ai e umpa ia le tua ma tātou tunu e iaso e lelei
e fo yaso fale ton e se tautai ato toa Rani on fale ton ya le walu ya Muagututia i lona whamasino sili e whamasino ai ni ona fale ton ai au I mangalo i ona se I le tātou mawhitanga ya whamanuia le atua I le yaso whangia le atua ona toi sauninga ai la whae uli mātou I le mātou pese wala au atu I le whanau uma Kasileta mo te tōrua mo whanau tātou ainga mo te tele le tupu o Falefa ma I Falefa se o mai usu tātou pese whamawai lo mtua o mone tupu mai me o le no pia I la whanau o whaalongo I le moli mauna whai o I le asolu. O maasanga whailana record player. Ia o le melana. Ia lana whai mena maasanga tamala wanga. Awa me mena me tangata o na pe o si o le na moli maunei. O le la melana la fifia ia si o whai le tape toin. Wala e sau ia maasanga mala kasing pia. Ia so mai luma. So le mo tasfa mo o te tula I atu nei, ma o whaawa, ma o whaanoano tele, o te whawhitai atu I le taitai, o le sauninga, lau susunga I le whaawhea ngai ngā lofa, ma le whaletua, whaawhea le mamanu, ua a whanga, poto poto, ma moni mauina, le aso fia o sio uruso, le afionga ia Muagututia Kasileta Rivers. Ia o loo ingoa o Teresa Levi, e to a wha e mātou le whānaua lina ma ti a sefo. E ulu matua o Saletai, lua o Ioane, o lona tolu o au nei I tautala atu,
ma le wii o Kasileta. Ma le mātou tua ngane whai o Sio, o Muagututia Sio. O tamai toa lua ua mali liu mo Kasileta. Ai tutoia i loa na oa. No maliu lo tina, lo matina, o se fulu whao o tausanga. Kasileta se fulu lua o na tausanga, lo na matua. O uku ia, a lo utama, ia te au, ia o alofa ia Kasileta I tino vai vai, sa mai I le fale mai a o la ititi, o lona fata fata e vai vai. O upu ia e whaalongo ai Kasileta o na avea ai lea o au. Maana, you can put a question mark in there. I was sort of, do this, do that. That's my sister. Well, there's something else about it. When I was in the boarding school, I was ngofo le whalea o ngā kaposa. A o Kasileka e kausawani mai lea o ngā whapelsania. E ave iei o lo tamā le tupe whātau mai ei se māmea ai. E alu Kasileka whakau mai pangeke. Ngā saule o Kasileka kongi mai a kia au. I was sitting on the table grinding the coffee for the nuns. I sau kongi mai a te au. Mea papa e kolu. I don't know what this is and I tasted. I realized it was pancakes. What she did, she ate the outside and gave the inside for me to eat. That's my sister. Auli. When I was older, I'd do the iron because my mother's gone, and I'd do the iron for our school uniform. If something is not right for her pleats or her school uniform, she'll look at me and say, she will get my uniform and crunching all like this, so she can be worse. Mine is worse than hers. There's one thing I know about my sister. I never win a converse argument. And I said, I had a son like that. He always win whatever I said. He was always winning. And I say, you have, like my sister's mouth, you got a wrong trait. And that was something I can always remember my sister when I have an argument with my son. Second part, fire. Ito whala whanau tama. Ona, o whaiatu ai lea ia wha Kasileta. Au maia, whaea e whai matua whawhine o la o whanau. E lei au maia langa e Kasileta se tali, ona o I loa e le mana o ai Kasileta. And of course I know later on in life, because Whaea was her right hand at home to look after her. And now, number 3 I can say, o le lotu. O mātou, e lo lotu uma whātasi. But when I left home for years and I heard, on o maua le tala whapea, ua liu lotu Kasileta mamasanga male ainga atoa. Sa o langona lo whano no tele I lo loto. Ona o matua le fia ai lea mea. Wa lua I tausanga. O susulu mai le anganga pa ia I lo mawhau le mana malama. So o se lotu e te tāpua I ai,
ia tapua'i ma le whaamaoni e tasi lama le atua o loo tātou tapua'i i ai. My last memory of my sister, the way she looks at me with loving heart, that will stay with me forever in my heart. Kasileta, my beloved sister, I love you forever, and may God bless you. Amen. Thank you. E toi whaatele mai sau pati mo Yesu le ngai tae au. O te loa leo no whapitoa leo la tui natu mo le mau le e kalesia o le kalesia pele si o matu tina ia le la tatu whaalongolongo ia le sunga le whawhengainga e tu sai fo i ma le lato mawhtanga ia ma le fionga ia Muagututia. Tai. Ia toi tu whatasi o tu au statu. Mato saunge whanong ila upu. Whamawhana whana atili ai. O mato loto. O waile whatu salia ti ngā o le tinoni. I manuia wa umana e fola fola. Whahau ilau mea whai ngā luenga. Whamanuia la mato whanong longo. Fitu o saisea ngā luenga leanga sa tani a mele fia moe. Amalele la vai o tangata. Ai aviana I minute mato te whanong longo ai. O se whamanuianga I o mato loto. Whawhitai lau whaunga. I lo suafa Yesu. Amene. Saru lavana malanga le tina. Ele I whaia saptala pe sa mori mau. O te tau ai lona soifua. So mato e kalesia e toa iti iti. Tau lea intangata whai ngā luenga. Tau lea intangata e ngā lue. Ai peona moli mau ia to tele moli mau fole fonga le kalesia I le aso lulu. Whamatalai le loto o loo le tinalea. Wa savali le fitu tausanga. Ngā lulu I Falefa. Te lau te imi tala non mato e kalesia. O le te o ti alfa I au. Le whawhawhonga le ngana pai. Te le I tauta. Te le ngangana. O so te. A whisire me te o so te. Le ai. O le tene o le mato mo. O whuangana. E tangi le loto. Toi no forma mawhawha. Pena tau mawhaile. Whaile tusi. E whamatala tala. Ngā luenga. Mea uma mawhatinonga. E whamatalai le loto le netina.
moni mafamaoni molimau pe ona faleoina e whawhitai i le tua e se tina na foina le ngata le ainga au le ekalesia awal me moni o le ei tangata wa whai mawhamanu yanga le soifu o le netina o te taliton o le atapena ina e whaawau ngā luenga le lei na o lato mata ma o lato pueina mai o le a whai mawhamanu yanga i le savalinga o le ekalesia o le aso se fulu ono February luafe lo se fulu na o whaamalo ina i le tofiti a kono tina o te o maile ti a kono tia o na fiu so se apio ngā luenga i tau mata i le soifua ngā lulue nei foi au ona pena muli mau i foi sunga le wa whengainga ia whatuatua wa tau ia na whawai ale lotu e tu saula laia vea ia ti a ma presidente o le mafutanga tina ai o ia foi o se ti a kono ia a le fitu suru lima ona tausanga ia sa o whaamalo loa i loa ia lona tofiti a kono ovo le fiu la vale lo matua ia wa umalona whaamalo loa tolu masina o whatina saungi mai koe ia mo whanga ia e whamelo lo matua wa lava lea la so ke ai yuli atu yo tua o le si wingo tinale e ta e lo fatu o le matua e kalesia o umana whaila tala iai so se mea lo le tau whawhenga ko ki hoa i moko o le mea ke oki e ko ke oki e e whaifata singa le mato pulenga o a ule te toye te tai yulu le mato pulenga ia noa ma o whawhiwhi au lai titi ale atu anoa ma o mea e whai mato whata singa lau lii e muli mule ia na yok tina mato tua e o lawa i whata singa le tato nuu e muli mule ia o le loto lea o masane lo ainga na yok tina na yok tama mato tu fea le meo ke iai ko iai a fase fefea fase mo oko o le loko le ngā o ka se mana ia pila wano fea tu le matanga e titi ma whatau wa ale ko vai o le onga ko kongo le kalesia o lo yengi loko wa ka penga ele atua ina ima whaiona manu malo ina le taua o lo whaiane ana lenga se ngase ia Muagututia e le toyo o mai e whaau au na tiu te unga wharisa ka ke wa ai mea stonai o le auli o le winga le lo matua e le manau i se mea ai whale tonu e ho e to tonu le kalesia o ani fofuanga o ani tapenanga e mana o Muagututia i mea le lei ia mauti noa e ato toa ale si winga lo matua o ti eres tanga te fie to si mamanu lo winga lo tala o le ita yo ti a fa atu ia a fio mai ala o fionga le ta vole fa lo pengo le aloli o le ita ve ko kuli me o ti mai fu ai se le ai e mamalu a o le se le winga e se le loto le atato wo ile tua se ka ko ki ko yo mo ka ko mama amene ka ko wo tatu na ni au na fa tauwa maleo nga ata pena le tua na te fa mama luina i tatu so ste mi lava fa fa la ingo i tua o te watu lava e se tinale na ta o le so yo le ainga mai tua na talia ina lotu ya mato lo wa iva su fitu ne yo na tausanga o te watu lava mai na sawia Kasileta ia mase alanga o mea uma silo matue mawa ia lu ave malo ainga ia pie tae lo fatu o falungo longo mo mawa se tasi la langa se ia konga ai faanga mo sio tina o no fo ma fo fa e le tau e lo ma fo fa ai ese ha me kango ia fa ma ite le lofa tu si fai fe au musu e fa le tomu se mea talton ole atoanga umalawa o moli mau pena tau tino ai i la tau ma fai ma fama no yanga ya te tatou ia ma fai na o mai se le sona le e fau ai lo tatou savalinga pe la vole au tu fo le tatou le asolulu au lava ne ia te tatou o le ola ia fai ma vi inga i le tua tu se fai la unga ia nei fai tau ina awa o e ola ua lato i loa e oti i lato a o e oti lato te le i lo se mea
ua le foi se toi to tongi a te latou awa ua whaangalo ngaloina i latou o mea uma wa e ilo e whaia e ulima i nā whaia ia malo malosi awa e le se ngaluenga po se mawhauwhau po se iloa po se poto i le tuunga mau o lo e alu watu i ai whamanuia mai le tua i upo lana whionga pa ia ua whaitau mo tātou whalongolongo i ai a mawala se au tū whapea ia matua i loa e tangata uma e oti amene ia mauti noa ia e loa ia toto i lo loto e te oti o te oti lana winga ia oile langona lea ona tūlai mele fesili lo mawhauwhau ala me ke fia kama mamawhai la me ke o ngā ie maloru malawala la me sanga whai e fia le whamaurunga la me ke fia kangaka ai la me ke mai mo lalo i lo uso la me ke ai uai tamile apostolo tato tili au mai lava se me tasile lalo langi ai e mo ki ngoe te maliu ma o oti o le mangai e yore whainga o lo wolanga amene haleluya e amata mu ye pe fatava e tupu ai e faamu ia tangata ia te oi mai feia langona lelei ina ua e mautinoa e for kai mi mako ki fako ai e for tai me tu yo limo lo fata e como fico ficando nisi lungoa haleluya ole fe au fama natu fama i upo tangata po ngatia fama i o tangata uma fa no mele fa fine e pu ona so ile o atumu ile atu vale amene afa tu sel perfecto Isaia fama i o tangata uma ole mutia o lato mamalu ole funga ole vao e mangu le mutia e to ulu la funga le ai se me fa vao le lalo langi le nei hallelujah ai fa pe fela na fa ta wolo wola na le roma su fa fa pe valo a faita to te ola ta to wola mo le a faita to te oti ta to oti mo le pe ola pe oti ta to o tangata lava o le tua i ta to a faila te oti o lo no vinga o le memo mo e tanta to fai fa ta wola avangoa e ola amene fata wole avanoa e fesolima fe pesuma le ono ia faunga ina e o to waso le nei olanga awa ona po nei wole anga vai le faunga ina le tinao naso mana yo taptino mana yo mo awane ngalo ia la pe lawa amene ai sele mana yo falong fai mavi inga ilo tato watua Kolose fa fai upelima male fai upeono família apostolo ia sava vale male poto e o tua ma faunga ine o tou asole nei olanga mai ale o noto upu male alofa ia fa mai le masima mai sa vale male poko amene se ai lola lo poko e fai lo vola que sa vale malo poko amene orka ngaka ngai o ka fai ko ka pa oi a ilo le ke makala i ele vai mamau ya oi amene e fi wa ka manga e fa se ka se la vai pika maka TV e mai fi ya la mona wa ilo la haleluya ino we amene e pupu aso ino we ilo ele fai mo oile nei lo langi e fa mele fai o pose fulu o mea uma we ilo e fai se ka we fai amene ole ase me ho e lo e ka mo fai matua ase me mo fai nga lue mo la fangau ke mingei lenga ile se poto le se ma fau le se nga luenga ile tunga maule tato te nga ia tu ai au mo se avanoa au mo se malosi au mai le tuane aso nga lue au na ole ola ia fai ma vi inga ile tua ave stato pati vi ile tua ole manatu elua ia se o onga le leina maua i lo wola ke lo kanga kol le fie o la vale ia fioki amene aus ka ko le vale ia fiola al poco ia fioki amene ia se o onga le ola e va fine o tila na tale a sa tangata le perfetto mo ye o tila tale ole au sa fa ma oni a te oi au mai tangata me va tula fa no tonge e tala ke longa kali le leia
Whangau mai whea. O le leo le au ongo ni ka maa. Amene. Vaile mafutanga. Ayona tana. Matavita. Ina wote yona tana. Vamatavita se yo walu. Se so pete se la engo saulo. Se yo fire ile alofa. Mai whea. Ele ngalo ya tavita. Le anga le leo yona tana. Ke ola kunga. So le kelo ka malos. Angar ka mikikima. Me fi poseta. Ai sa wanga le lea. Ele ngalo le leo la to tama ola. Amene. Ala nga ko feo si ia inga. Ka ko es ele ngalo le alofa. O fai langi fo longa ma ko kwa. Ala nga ko so ele ngalo le anga le. Amene. Se fuala ululunga ila useleselenga. La nga fe mai Paulo Galatia ele ulangia le atua ole me lulu sangata ole me lava lea na te toe selesele. Ai lulu ala le tino. Selesele le foi bala. Ai lulu ila le nganga. Selesele le ola e whawau. Tani elu mtau pasulua. Alona whai upelua. Toa tele foi o e momoe le fuefo le lele. La tau te ala mai. O isi i le ola e whawau. A o isi i le whaalumaina ma le inosia e whawau. Amene e lua tanu unga le whatal mai. Au te manao e tau le tātou potonga. Au noa Yesu malawolanga se oli le whatale mai. Amene. Hallelujah. Female tana le mau oa. Apro amo. Se kuli me ala sala. Amene. Female apro amo. Ile mau oa na e maua melele. Na fa oli ina oe. Ala sala. Na ia maua meleanga. Ale wa fa oli ina. Amene. Ale wa e alanga. Le ava noa. Ole ki. Siaki Yesu yo taolanga. Langa ke fiwa e fai se whainga e whale lei lo langa. Wha make au lei mai whafu. Ala e hoki ko kongu. Amene. Ai a vere whainga malanga tia. Ele sona mai ele o tia. Amene. Mene na maa whaina whea tu tala Yesu. Se anania. Alo ne whalo yuta whae o lima. Laile kangaka na le inga. Kaya le ala i sao i tamaseko. Lako nga ngefa mai sole. Masi Yesu. O kangaka le nga sao wale kale sia. Mas Jesus ele ai, ola vai nga ke vai ko ngai, e ke vai le hanga kanaka, ola vai, ole ipu, o filifilia. Amen. O ke vai lo fa ka va. Ela nga ku pusuinga lele. O Yesu. Nana tu e lunga apostolo tautino, ele o toyola, le au fa mawolunga, le au le alofa. Ea, o ke riso. O ola i do tonu ya tia. Ia fa manuina le suafa yo. Nei se yo le whawavau lava. Amen. O te wala awa tu le au talavou. Ia mo le mātou pese. Ia mātou te awa lofa iso mātou tina. Ia ona whamai aere o tātou sauninga. Ile nei tai au. Ela le fasilinga, fa melo se uso. Ai le fasilinga na tu ma oi, a walu la tala tu pe fa mai o feli siki, o fa yatu. La fa mai le vesteni, e tu no le kusa. Se. Na ma wa le sta fa ilonga. Ai le lo, o te sa mali siki tia. O te lo, si lo tiro lo ma tu fa pe po feli si va ngare are fa mai ma le si afa. O le mea la tu fa mai. A te lo fa longa fa sa la mo lo wingwa. E te mal. Ese malo ise se ia le vesteni un fa to titiata una laki. E o foi lá ne mina wa, e o foi lá sa fa tono matonu. O te fa atu. E fa sa fa I, e fa se le ari fa mai fa ia. Se lo ele ma fa no o walu. Fa se a. E va ai me kanga ko nga fe ai o la wa wa ko mai o sa mai al ko fe ai ke sa su e o fa. A wa o ke fie ke fa mai. A mo fo mele mo ska ku. Ya, ma fa fa mai. O fa atu le mele wi me lo ula ia fa mai. Ah, ui atu le ule au, i vai ngai hoki. Yo, no fa so no fa. Ko le me fa pe ele lo matua ia tia. Ola tala sawa ia tai me oso I mako mesho. Wa o na ita ia tia. Wa ko fa to. Ka ai ngi le me lo umai na uso ia le mate mafuta. Pe o te sawi atu se si. Sau ta vale ta te fa ta o fa ya ku ya tima masala.
se ibile kwa lelo mako fa ka kule ka ke kuai kurua o fo ringa yo le ka nga ka ma ya ka ika ka mai po fe me ke alu pa ya tu e o la usiva la tala sawa e si ta ya le ta penga tu o le fale la te fa malu stino au sa vali mai tono le fale fa mai ha ku fo la oi ha kwea ha pe ke le lo siva o fa ya tu no ele ya sta nga tele o le lo siva na le ya le se tala fa mai o e fe ku mai o so mai lo mutu o na winga ia ese fa ngalo ngata ya tsa yo le taimi na mai ai ma le taimi muri na mama futa ai au ese na yo uso ma sa tamama alo anti no mai susa o te ro le susa dia ma toi fa tinga ina o lo matua ma le tai au ona te vai atu wa le luti ona tinga wa le mafaina ma na le sela pa na ki le ili toi mana o ke kapili atu no na tua ma fai mai emili atu o fai atu o fa mai dia alu fai mai sau sua masi alu fa punga mai sau tiva i vela fai mai sau kila mori au mai sau ango malingiu fa a toast mai sau fa lava me au mane e lima na fai mai o te alu fai mai te mire tasi fa mai wa le lava o fai atu iai pe o te le lava pe o te lava o te tausi mal fa maoni ate oi o le ale fina ngalo le ali ate oi o tausi ate oi fa ma ngalo mai fo ate tu sa mala wa mi o te fai so ia o woso ia te oi na fai mai ale se na leo i le langona e ai fa ia o umal na taimi o te fa ma ngalo ia te oi masi au fa nau pauli me ia o so mauale no fo fe alo fani ia pe na moli maule tina ia so tanga e sa le le lava a watu so tanga te atu mato a inga pele tupulanga pe la se tutusa kasi al kala kasi al ko pe me se me ai e sa sanga e sa uruma i e ke saru kala ngoma ia ona winga na yo fo ilai yo uso mo tuangani e tangi lo ro tu a mai uso mo tuangani pe matua pe lai titi o te alu lava ona o umane fai mai te ya lo to finga lava o to tono ai ole mele na le ave ai e fai matu fo fino o si o fa ona o mele o te nofo o se lima tama tau ia te ya o si me te man tua so tina ina ave fale mai na moi wa mo se malo longa tale to lo te lo wa tale to lo fa pe fa tale si ale ta mai le fia ai tale iva wala paula wala me na fai mai ka se te to e fia se ta tu pena to la atu o fa pe oi ole mai ale ma fa mai kupi o fa ya tu ia to se lauri ma se fu la tala sa wa al pa wala tala fo ta ya ole sale la loi fa ia mana tu al fa fi au ana tua se mea ai al fai au fa dewa yai o le mea lea ona wina fa angalo ngatale ia tia ai me se foi o uso matua ngani mali fa nau ia o le taimi nei ia a fai ai o uma ai toi na awa ia o le iso fa moi pe o so tina ma te mafuta pe fasi ia tia fasi upu matala au te nofo o te tausi mali fa maoni ia te fa fetai o tua ngane o le rato loto alo lofa rato sosoani mai foi le tausinga o so tina ata foi lea matu se fa fetai te uso ia o Carol Matuna Alice fa fetai le tolo loto alo lofa tau fa uso ia ma toma tua ngane o le bi inga lava e foi le tua o le tala o tina tatu no nofo fe alo fani vi ia i piale tua ono se tina loto alofa ia o te tal tonu foi o mea uma ia sam e la fo mai so antilia o oi ka longe ave se ka longe fe au ave se ka longe so tanga o mea umana o ka longe ave ka posa ia ona winga ia fa ngalo ngata ia tsa ona le mama futanga ia ne umina wa ia fa manuia mai le tu le nei ta ia po le ia o fa tasi mai le ngango le li ia tatu ia maua so na no fuanga tu mau pa pia foi tatu o tatu fiola ni nei la langi le tu mau via mai le tua ona sua foi Yesu amen ia e alango kula e fa ka uaku le mafuanga ua lainga blame fa e me umala o nga musu lo fa e aru yao kulia ko yao sa lo fa mai so kinga o malia o ke faia o makako fe au ke le ko fi halu sha o ia malia la so ko fin o le meanga o ke le ko kala ya o al me wa ye ile ya se o ngala master ku fale master ku ka vale o ka vale ma ko ain ese kanga ke ngofo foi ese kanga avea
Wai, o fa ku la yeso ko fingi. Aku fa ku lo ma ko ya. Fa ya ka mai lot fa u ya le fa ya va ka ka vale. Ia ai e ilo fa Samoa e luti e puava e mapu fangalele. Au ma fa fa se utina tai on nei. E tolu ni fa upunga e o ilo ma fa upunga mo mua. O stangata e ola ta wivi. Wa e fa longo i le olanga o tina, le se olanga fa ngofie. Le ngata i lona environment in tupu ai o fo i lona tino, le tino malosi, o le mea lea, o lo tina fie tele moi. Ia na fo e fa longo i o lo matua e alu loto ina ta fa ngabunga. Ia na uma se matu me ai ta, ia mo lo matua, tua to ala fa ala lo matua pe asa. Ia o upula ne lo matua le ta tenga lo ia. E pisa mo lo tama on memo mua fa mai luka ma fe vale. So ia okay fa malia ku ka ko ia wa lau ma ku nga ma ko ai e fe vale ma ko ai ia ko pe pelo fo diskemi de fa lo mai ala fa mai ku pele le ka ua a ko ia fai ma nga ia o ko wa ia fo kemi ko ke mai mo ma pe ese so ko ai e ka uma iska ko ai nga ko menga fa le ko ia o ko e mai kala wa ka ke mo uma o me moni le ese so tato sa on ilu mo le tu no one has arrived yet. We've all got issues. E o foi la tinale ta tia tu. E ai foi ona ia fa le tonu. Ai o le mea mua ale sa o tatu maftanga mle tu. E le ai se fa mo mo tatu. Na le paule o fa mo mo. O le winga la tale lutie poava e mapu fanga le e le se awala fa ngofie na so mai tinane o stina e ta wivi o stina e tinga na fa ngata me uma o upune o tinan fa mai ya o la titi fa mai se e alofa ai longa ye se alofa ya o ma mea wa waso ya ai se pe makeo ya pia pe fa kausa ka askurimi ia ka ngolo ki nga fo le miki wo ya o kangi ia o kala le se nga se va ka miki ai longa alofa se ya oe se vai ska mai me ia fa ngo kai kole e ma si o anti do kirika ka o mai fo mai o ko kengu kele are me mo ia o me waringa po o me ia ma kwa inga re fai ora venga ma ka vale ia vidia ku yo Oscar ing fa vele factor ka fe ia o te ngalu e fa missionary o le winga la utana le tinane lu tu e povo i mat fangale ele ai se la ta uno le ai se ba lo langi nei le yo o ai se tufa tinane ona olana fana te vaenga o le kulupe. Ona o mea wa ia tatala mo i mātou. Ona e ti ngā le whaingata o awala na ui mai ai. Ai, ole, e se fo i loko malama, ia wa o taimi ia e whai mai ase o tia, o whai au. Ai, o te tadi tonu, e leo whai au, ona e tau tua tina ona rona rufa i lea tua. Ia, o se muni mau pu lea, tina, you are the most courageous person I know. You are a fighter and you are a conqueror. Whamanuia lea tua. E lau so tulu mātou pese lea whai o le testimony on the desire of our mum. Ia mātou ngā rue mo lea tua. E ua mātou whale tonu leo langa wha mātou oti. Uko sia mātou tina, o ringa rona loto. Mātou tia auna loto. Aoni mutala mātou tau tua ne tua. Na mātou tu ngā ruenga, whela wawala ui mātou le tua. Mātou ngā rue. Whangaronga tāsi o mātou tina. O tia o mātou loto. A mātou te tutu ma mātou tau ngā ruenga ne tua. O na mātou te wha moe moe ia te ia. Mātou te toi whia wa ai isi o mātou tina. Pea ingo mātou ola. Amene, se aungi kangi sesi se usu whale kako pese o eno. Praise
serve Him. Tatu tai mo fai wino tatu sauning. Ia tu fatasi o tau au avesta tau pati e vi ai le tua. Fa malo atu le unu sai. Ia malo le fa toa manatu le wa. Tato ia isi ui o le tato sauninga, tato fofo atu foi ia au ato e sauninga, asi o tato tina ia I lona o sanga tu mau, ma na ia toi whamanatu o kore pese, taimile nei, tato te au nai, au mauan malosi, ia ele yo o mai foi, le vala au a le tua, ia lewa, malanga lesi poutu o mato e kalesia, nga o pou kua, e mangi pouka oko, ia le lawa, a mia les ya lo toi ma toi to tele e fa wa wina le fina ngalo ole to va tai lava a ki mai su mai ni mai da tu va da si no wina ya so fio so ta tina ole to va tai lo ta no e mo roma ai ma paroli o lo tua da to fa solo ai futi to fa ma le tele lava le tua ai marua a mesi o mai ya pamanu tele la le tua so mai fa fenai a lo la le sa tato tu lai fatasi loma au fa wina I tato le tana e tato sai ya asi ama ya tu sa so tato tina e ma tato muli tu tua fa mo la fa fetai no ma au ai ne ma ko mona lo ma awai ia na o mato ia upu forma o tatinoma o pese eu ia põe atu ai o outro no final fa eu mato tana sitsia o na tama i o la au dei nei au na mi le tu ma fa ia mai ana le mato ia o tu so mato tina mato te fatto si o le aso dia le bufa mo to tu e o ti go ya ti go tu mo mai ru mo nei po tona o ma ia le tu tamale to le alo e tu le ana te ia amen Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Tele la bale tua, tua haya tu. Time
se